نوفتيوش فيدن كوشت ادمنستراتن بريفكت حلخر چوسو شيكوك الرج بل خوشنت اديرين خلا توقم شخلش متغير دقل خوش ميخ برنامج داقلاس ريز خل شوزدغي استوزل تيبتري يازب باخر خوشن احچل شخلير كيرل حسمش يت اتسونخ شوزدغي 1% بقويوش شيندوق شلاتو قوزدغي فود هيت مليون سوم يتستك خلا فود حكم شيزر يلخي تولشران ززدوق باتير گزگماشي باتي قاچلت تغي يلخيت مليون 8 مليون سوم كرقاشنتون برنامج داقلوتش تغي تسع دوزلير احچي حشتشنداينا بيحكيوچو الخامبنا ورسيچون تلمن комитету Отюган Дагестанерч хасиюртарч сезохлатошу нохчучур куздгы кошодол Рамазанова Патмат. Таламч бех беленатун гаттам хонтобняхиларна терактарна. Чоц аялушер из даймахках елля шенбохш. Эхар туркочуна депортация ерцун өрсечу. Москварляц Дагестанерч сезоекир из. Кирадохинц истикалатошел элдейтна Рамазанован гергарчу шенце цаяккар дюш. Баколагер хочу Саратова хейдаст эчадина шекамелях гергачнах шейк орцдихар. Из шемт омба яханяцар, шебеш яхнир. Шемар нохчич цабарин зудри мерш бют царн цақирам бац. Юqaralanda xarih da лоцар, шашлайнарг, шашай хор хляцн дүйч. Доқ гохулцунх кегир хошн тилцабал дейтна Саратовас. Үрсечуч бусулбани урхало қейч ден хилзуд бусулбаныш ялвар дөхкш архиясынч сацмахляцн вистхила нохчечуен муфти Межиев Салах. Ше ден хилзуд ялвар қейч ден векале Марияхар магендац из дехкенхилар. Духдуха диет үйшкдат цунхляцн элч муфти дешчдалина новости агенталу. Межиевс белгалдақына бусулбч дюзлях бейршқи орях шалхалышцахыл нагах данан бусулбделах. Дюзелк эст чудалах бешт قدعجر لازميتوش دورس يغلق بوخ مفتيس